Khulumbai khe tauk de busno, tini ang hai hai norokni Deepak Entertainment YouTube channel tauk de busong. Tini hai hai phaija phiko norokni thani norokni bagwi desh duniani kok nangkugwi tongmani, norokno phunuknani tei saklainani tei bujuknani. Tauk de busong norok saimanna tabuk je Delhi kendroni BJP sarkar, bobo hai khe vote jiti, bobo hai khe borok buskangni salo buini state rokno subaiwi sarkar tubu, aborok bo sawi khwnarinai tauk tei buksong. Aboni bisingtwi tabuk khai nini Bajrang Bali himani norok saimanna, Bajrang Dal, rik kwchak kwchak pakri soroi risa hai khe nawi totrao phanwi phainai rok, Jai Shri Ram hinai dol rok norok saimanna, sabo abo Bajrang Bali dol, Biswa Hindu Parishad rok ni bumung aborok. Biswa Hindu Parishad, Bajrang Bali dol rok, Jai Shri Ram hinai rok, church nok subainai rok, thuruksa rokno Jai Shri Ram hindi hinwi joborjosti khai domki sumki rinai rok, Modi Shah ni, Amit Shah ni o songothon RSS rok tabuk BJP no vote riliya. Panchayat vote phano wngthu, village ni, Nagar Panchayat, Lok Sabha, Bidhan Sabha, je kunu election ni vote borok vote riliya hinwi direct salaikha Maharashtra, Madhya Pradesh, Rajasthan, obo hai desh ni je Biswa Hindu ni Bajrang Bali dol rok. Borok no bobo hai kai protest khai phuru Amit Shah ni police rok bobo hai kai bukha, bobo hai kai bokhorok phatri bukha, abo norok kwbangma social media rok nugwi tongkha na. Haiphano ang bo phunugwi riwano norok nai tongdi. Bobo hai kai bu ripik ripigwi tangkha, gari bai phaimani gari guru subaiwi amsuk kai bujak kha borok. O bujakmani hoite tabuk borok sumai tanglaikha. Chwng je kunu election o Nagar Panchayat, Village Council ni, Assembly ni, Lok Sabha ni phano chwng BJP no vote riliya, norok nai naidi kisisa. हम लोग शपथ लेते हैं। हम लोग शपथ लेते हैं। प्रभु श्री राम की। प्रभु श्री राम की। प्रभु, प्रभु, भगवान की। भगवान की। अग्रसेन भगवान की। अग्रसेन भगवान की। चित्रगुप्त भगवान की। चित्रगुप्त भगवान की। इस आने वाले चुनाव में, इस आने वाले चुनाव में, पंचायती राज चुनाव में, पंचायती राज चुनाव में, नगर निगम चुनाव में, नगर निगम चुनाव में, भारतीय जनता पार्टी को, भारतीय जनता पार्टी को वोट नहीं देंगे, वोट नहीं देंगे। भगवान की। पक्का है क्या? पक्का। उनकी कोई रैली में भी नहीं जाएंगे। नहीं जाएंगे। हमारे राजनीतिक नेता जो हमारे पास है, उनका भी विरोध करेंगे। Nukha na tauk tei buksong, borok sumai tanglaikha, Bajrang Bali dol rok. Tabuk khai uchit sikka manbaikha, jaisi karni, vaisi bharni, police rok bai bo aswkno bujakha Amit Shah ni. Tabuk se borok sujuk Modi sarkar ni tabuk khai vote bank ek toropa bainani suru romkha. Abo hai kheno joto jaga tabuk twrwk twrwk bujina phainai je ondo bokto rok, gupor chanai rok tabuk si tong twrwk twrwk BJP bo line o tangwi tong, bo disa o tlangwi tong. Amit Shah bai Modi mili lailiya je din ni simi Sonam Wangchuk no ubas tongmani, hunger strike tongmani somoyo Amit Shah a jaga o 20 tarik July o burimani chhatro student rokno a din ni simi Amit Shah bai phegra tabuk. A phegra twiwino siring siring kene ke kok salaiya tabuk bobo hai khe tamo khainai kunu borok ni lama kwrwi wng tongkha. Bobo hai khe sorkar chalogwi thangnani songsod o phaiya wng tongkha, parliament, Lok Sabha rogo, Rajya Sabha rogo phaiya nukjaya wng tongkha. Abono twi bipox rok bo andolon khailai tongkha. Belai kheno nwng biyang kharka, biyang kharka, Ram Mondir ni chanda sikok rok biyang thangkha, vote sikok rok, istifa ma rinai, istifa ma rinai, yang chhatro songgothon rok, Congress party rok, tei Chandrasekhar ni party rok bo kunu bumung riyawi no Jantar Mantar o kuplung khaiwi andolon khai tongo. Yang tabuk RSS rok, Bajrang Bali dol, Biswa Hindu Parishad rok bo BJP bai alka wngwi phai tongo. Tamo wngnai tauk tei buksong, boi paikha, boi painai, paimanu o kok hakchalsi tabuk paisi paisinai bwskangni salo tauk tei buksong. Chini Tiprasa rok ani video no fake hinwi sao. Tripura ha o ADC o BJP rok 28 ni bising 28 tlangnai hwnmani, BJP rok kaisa phano seat maya hwnmani maya wngkha. Obo haino tabuk ang kendro bo sao BJP ni boi paisinai, paisinai. Hwnkhe tabuk bo ani kok rokno baksa chini Tiprasa rok je ondo bokto Tiprasa rok tabuk bo fake sa phu, tatal phu, ang AI risi video sram phu, AI bai photo sramwi se post phunuk phu, o Jantar Mantar rogo bujakmani rok abo AI, RSS, Biswa Hindu Parishad, Bajrang Bali dol rok je ripik ripik bujakmani rok abo jotono fake hai de, abo jotono fake je bujakmani, tokjakmani, bokhorok phat ri bujakmani police rok bai abo fake tei je borok je kunu vote riliya hinwi swmai tanglaimani abo fake, abo jotono video footage o se ongkhorwi tongo. Hai khe norok news kotor kotor se chalogwi tongo, hwnkhe norok news nukya si siya hwnkhe bahai khe sai mannai. Aboni bagwino rutuk di, si di, sai man di, aboni pore fake rok hinwi sa di tauk tei buksong. Haino walainani simi, khamoinani simi, chini Tripura o tamo wngwi tong. ADC area o 120 jonani job tlangmani no twiwi kok banglai tongo. A job 120 jona, jodi no legal babe tlangmani thang khai, a jaga suru 30-40 jona si Tiprasa mannai 120 ni bising tei bad baki wansa rok mangsi mannai. mannai chakri. 100 roster hinwi rogwi norok CPM rok khai kwlangmani rok saimaya na. 2002 rogo IMPT rok no salute rina nango, o jora o IMPT rok abono twi khorang tisaka, abono twi kebeng kha. Kintu tabuk Tiprasa rok pogwi thangbaikha a kok rokno je ain pass khaijak ADC hapango je 70% wanjwi rok si chakri bakri mannai, Tiprasa rok khai 30%, 100 roster swnamjak, bill pass khaijak, abo already assembly, Tripura assembly o pass khaijak. Haikhe chakri a jaga nwng Tiprasa de mannai ba? Boroni borok se 70% ma khai 120 jona ni bisingo Tiprasa bwswk mannai, bising khai Tiprasa rok 40 jona mankhamu, tei 80 jona no borok borok no se ma dawano. Haikhe a jaga o aswk bosor ni simi contract basis o chini Tiprasa rok samung khai tongbai mani rok. Borok haini magra thangbai nai, borok chakri maya tongnai. Aboni bagwi no sinani bagwi chaitok di, sai mannani bagwi khai di. Norok siyawi no langka pangka no abono birod khailainai, ADC sarkar no birod khailainai, chakri maya. Norok kwbangma poriwi jodi no kwlai tongkhai chakri maya, hwnkhe joto bo chakri mannani sombhob ya. Chakri ni quota phaimansi 100 jona, 200 jona. Haikhe tabuk lakh e lakh, hajar e hajar bekar hwnkhe bahai khe chakri ri mannai, abo bo norok uansukna nango. Aboni bagwi sao norok obo hai Tiprasa bai Tiprasa debate khaiyawi, walaiyawi, kebengyawi phaidi ang norokno Bangalore samung rinai. Ang bo to job khaiya bwle Tripura o. Ani chadrop ang job khaino chai banchi tongo. Haikhe norok hingsa khailaimani bad khailaidi. Je tabuk Tripura o nuklaimani, sabono kaham hin, sabono hamya, media, news channel, aboni bisingtwi blogger, YouTuber twi bo kok banglai tongo. Aro bo kebeng laijak, hingsa khailaijak, tei kok samani ang si kotor, ang si sikugo. Obo hai twiwi tei kaisa tei kaisa no chaya berlaimani, hamya berlaimani. Ang abono sao, hamjaknani swrwngdi, norok hamjakdi. Sanjana Debbarma no rang rilaikha, baklaikha, belai kaham kok, 10 lakh, 15 lakh moton kakha, belai kaham kok. Kintu kok bangmani ang chajakliya, aboni bagwi norok social media o je tabuk ligi sigi khai tongmani abo ang naithokjakya, abo hai rokno stop khaidi, bondo khaidi, nakar sanlaidi, keboni ke abo hai khe kok ta banglaidi, norok kaham kok phwrwngnani khaidi, sak sak kung ta chukjakdi, ta torjakdi hinwi ang age bo sajak. Bui khangrai rok norok nukkhana 15 koti, 16 koti rang riwi se, khagwi se, aswkno chada bo kakha, kok banglaiya. Haikhe chini borok kai sadharon kuti kaisa se kari maya, 10-15 lakh o se kok banglaijak, rang chao khogo. Sabono hero sram, sabo kaiba torjak, Bangalore hoite, Maharashtra hoite, Delhi hoite, Tripura hoite, social media kuplung, obo hai khe chini Tiprasa rok kok banglai video sramlai, kaisa tei kaisa no majra berlainani, hamya salainani, bini chaya phu, bini hamya phu, obo hai sisilala nukmani abo ang chajakya tabuk tei buksong, obo hai rokno stop khaidi, tei stop khai norok kaham rwngmungo phaidi, uansukmungo phaidi, tabuk tongnai bekar cherai rokno bobo hai khe chwng phunugwi kwlangnai, bwskangni lama bobo hai khe choba khainai, aborokno se phwrwngnani khaidi. Sob somoi no buini dagimung bai chini aro media hin tongnai rok buini kok bai se choliwo. Nijini practical bai chini Tiprasa bahai khe 31% borok chwng banchi thangmanno abono naharwi se samung khaidi tabuk tei buksong. Kok bangwi kunu mannani kwrwi norok walaiyawi kwchang kwchang tei kai hamjaklaidi, abono ang norokno saklaio. O video no je mansak share khaidi, share khai jotto lukurokno phunukna khaidi. Paithago haino hai sasino norok jottono kaham tongdi, susto tongdi. Tinini bagwi haino hai jotono no khulumpikha.